Iawn, diolch am y gwahoddiad i ddod yma. Yn sôn beth ni ddechrau yn garw wedi. Yw dad a thad ein harchwyddies i Grist. Dwi'n ni diolch i ti am fus dydd a diwyd i'r bobl i ddod yn hyd i deddol. Sy'n rhyw dad a dwi'n hyd i brofi o bresenoldeb yn yr oedfa. A ni popeth ar wedi'r ac am wneud o goneri dy hen. Bydd gyda ni wedi dweud yn enw Iesu Mawr. Fe drwy at yr emyn cyntaf. Pwy all ddal y mwroedd yn ei law, pwy all gyfri pob un groni'n baw, daw brenhinoedd cynnant ger ei fron, creadigaeth Duw yn dathlu'n hon ac yn y blaen, yr emyn cyntaf. Am ein darlleniad heno, dwi'n rhoi at Efengyl Mathew, penod olaf, penod 28, gan darllen adnodau 1 i 10 ac yna yr unfed ar 15 hyd y diwedd. Mathew 28 felly. Ar ôl y saboth, y dydd cyntaf yr wythnos ar wawrio, daeth Mair Magdalen a'r fair arall i edrych ar y dŵr. Hyd e ar Bryn Mawr. Anel yr arglwydd i lawr yr mwy. Byddai'n cael ymlaen yn dreiglo i ffwrdd ac eistedd. I dechrau o'i weld, crynodd y gwarchodwyr, saethan fel llawn. Gyfarodd yr aniel wrth y gwragedd, "Pwy chwi ag ofni?" meddai. Gwn mae ceisio Iesu roes chwiliwyd yr ydych. Nid yw ef yma, oherwydd y mae wedi ei gofodi, fel y dywedodd y bydda. Dewch i weld y man heb un gorfod. A
Ac yna ewch ar y brys i ddweud wrth ei ddisgyblion, a mae wedi ei gofodi oddi wrth y mirw. Ac yn awr, a mae'n mynd o'ch blaen chi i Galilea. Yno y gwelwch chi. Dyna fy neges i. Dymaeth ar brys oddi wrth y bryd. Yn ofn cywenwyd mawr, a rhedeg i ddweud wrth ei ddisgyblion. Dyma Iesu'n cyfarfod ei hwy a dweud, henffych chi. Ac ato, gafael yn ei draed a'i addoli. Yna medda Iesu wrth chi. Bydwch â gofni, ewch a dywedwch wrth fy mrodyr, yn fynd i Galilea, ac yno ben gwyrdd. Nod 11. Aeth yr un disgybl ar ddod i Galilea, mynydd lled trefnod dros Syri. A pan welsant ef, addolasant ef, bod rhan yn mynd. Ac Iesu atynt ac efaru wrth ddod. Rhoddwyd i ni medda, bob awdurdod yn y nedd ac ar y ddiwedd. Ewch gan hynny, ac wnewch disgyblion o'r holl genhedloedd, gan ei bedyddio hwn yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. A dysgu iddynt gadw'r holl o'r chwynion ar wyddais i chi. Ac yn awr, ar wy'n di gyda chi yn wastad, i'r gydwyddion. Ychwanegau Duw o fendith ar y darllen a'r gryndod o'i hanes dair. Ydw i'n nawr droi at yr awr mewn gweld. Wedyn. Y dad a thad i'n harbwyd Iesu Gris. Yn sgwyd yn fraint yn oedd y di galw arna ti yn dod. Yn diolch i ti. Bod ni'n gallu dod at ati yn y llwyr yr archwyd Iesu Gris. Nid oherwydd yn gwneud llwyddiant sydd yn cael llwyd, ond trwy yr archwyd Iesu Gris. Ie mae'n fraint. Ni'n ddim megis ar y gorau yn rhai eiddi'r tithau môr y llydyn ar y blwyddor ar byd. Brenin y brendus, y diw siarad. I dechrau hwb, yr un y ddoi heddiw ac yn hwb. A dyna pam ni yn gallu galw ar dy enw di yn y son hon. Dyna pam ni'n gallu gweddio arna ti. Dyna pam ni'n gallu ymddiried yn ti. Oherwydd y diw gweddio ti. Dad, i gyda ni'r noson. Ac yn bob oedfa, dwi'n meddwl air yn cael ei gyhoeddi. Diolch o dad ni, bod ni'n gallu galw ar dy enw di. Diolch bod ti'n un sydd yn gwrando wedi. Ni gyd wedi cael profiad mewn sgwrs. Pan mae rhywbeth wedi digwydd yn ein bywydau, a rhyw sefyllfa wedi codi, ac yn wedi galw at y ond does yna ddim ateb. Ac yn ni'n gofyn, ble wyt ti? Pam wyt ti o'r beth i fod? Dyna yw'r profiad y sonwr drwy'r wrth i. Dyna yw'r profiad y Dafydd. Yn ei wendi, pan oedd e yn cael ei erlyd, i fes yn galw ar neta. Ac eto, oedd e yn credu. Mae Duw a gwybod y beth. Mae Duw rhyddiadol, Duw ffyddlon mewn ti. Ac bod yna dymchorau pan mae'n teimlo dy fod ti'n hyn, wyt ti ddim wedi newid. Wyt ti yn gwrando ar ein gweddi. Mae yna adegau pan mae rhaid i aros cyn i ti ateb. Mae yna adegau pan mae rhaid i ddysgu. Mae dy olygus di ar ôl yn dod.
Diolch am eich goffa ni wysio'n hon. Fe fod sy'n Duw sydd yn gwrando yn i dybod yn dy amser yn diolch wysio'n am Iesu. Diolch am iddo ddod i'n deiar ni. Diolch bod e yn gallu uniaethu gyda ni oherwydd bod e wedi bod ar ein deiar ni. Diolch am ei weinidogaeth gyfoethog. Diolch am iddo gyflawni rhyfeddodau yn ni. Diolch am iddo fynd i'r groes yn ein lle. Yr oen difau, y cyfiawn un yn marw dros yr anghyfiawn. I ni'n diolch am Iesu. Ni yw'r troseddwyr. Ni yw'r rhai nad sydd wedi gwrando arna ti, sydd wedi mynnu mewn ffordd ein hunain. Ni yw'r rhai sydd wedi torri dyrchmynion. Ni yw'r rhai sydd yn heiddi'r gos. Ond fe aeth Iesu i'r groes yn gymryd y gos yn ein lle. I ni'n diolch felly mae yn Iesu, y mae i ni glanhad, y mae i ni faddeuant o'n holl gamweddau. Ac yn y maddeuant yna, i ni'n gallu dod yn blant i ti. Diolch dan efo am Iesu. A diolch nid yn unig am ei aber, ond am ei atgyfodiad y trydydd dydd. Bod e wedi concro'r bedd a marwolaeth ei hun. Bod e'n gallu rhoi bywyd i ni, a hynny yn fywyd newydd. Bywyd di-dor yn ei gwmni e. Bywyd sydd yn dechrau yn awr, ond fydd yn dod i'w berffeithrwydd yn y neb rhyw ddydd. Diolch i ti am Iesu. Diolch i ti am yr efengyl, y newyddion da am Iesu. Mewn byd sydd yn llawn o newyddion trist, newyddion anodd i'w glywed. Mae yna derfysg yn Ffrainc ar hyn o bryd, mae yna ryfel yn yr Ukraine. Mae yna ddioddefaint yn Sudan, yn yr Afghanistan, yn Yemen. Mae yna drychinebau naturiol. Pobl yn dioddef yn sgil y tywydd ac yn y blaen. Ie, mae yna newyddion drwg i'w glywed mewn llawer man. Diolch bod gyda ni newyddion da i'w gyhoeddi am Iesu Grist. Rho nerth i ni, rho gras i ni, rho gariad i ni, i rhannu'r newyddion da yma gyda'r eraill. Diolch i ti am y tabernacl, yr eglwys hon. Diolch i ti am ei tystiolaeth yn y pentre hwn, yn y bro hon. Diolch i ti am ei gweinidog a'i deulu. Ac yn ni'n gweddio nawr, dros John a Helen, bydd ni'n deall sydd wedi cyrraedd Seland Newydd. Ni'n gweddio dyfendir ar ei amser yno. Ni'n gweddio bydd yn amser bydd yn ei nerthu fe, bydd yn rhoi gorffwys iddo fe, bydd yn rhoi y pleser iddo fe wrth fod ymhlith ei deulu bach unwaith yn rhagor. Ac ni'n gweddio ddiw dad y bydd ti yn dod ag enôl a Helen yn ddiogel, a bod John wedyn ar ôl cyfnod yr haf yn dychwelyd yma, wedi ei adfywio yn gorfforol ac yn feddyliol i barhau gyda dy waith di yma. Diolch i ti, nid yn unig am y bigau, ond am eraill o fewn yr eglwys hon, sydd mor gweithgar dros yr eglwys. Bendithia yr eglwys yma, a'i llafur i'w ein gweddi. Dyw dad cliw ein gweddi yna, mae ni eto bob diffyg a bai. Wedi ni glywed dy lais hyn o agor ein golynau, agor ein meddyliau i'w ein gweddi, a ni fod yn agored bydd hyfryd lais. Hyn yw ein gweddi, yn enw Iesu mawr. Amen.
Wel ein hael emyn, yn son hon. Pan des I lawr yn hyn, edrych am llyfr y mynnau. I gweld un. Beth rhyfedd o fe. Popeth ar y sgrin nawr, na fe. Dyna ni. Wel, ein hemi nesaf, os wyt ti gweld e fan hyn, fel yr hydd a fref am ddyfroi, felly mae fy enau di yn deheu am fod yn agos mwyn profi o'r gwmni di, ac yn y blaen, yr ail emyn. Iawn, wel diolch I chi fel ni'n dweud am y gwahoddiad yma, a diolch I am y cyfle I fod yn eich bryd mewn hyfryd I fod yma yn y noson hon. Yn y ganu da yma, o'r teg. Dwi'n bron o fod, fel cor yma, mae yna, cyflaw ti, sori, mae yna grŵp o ddynion yn hyn, a grŵp o ferched yn hyn. Mae fel cor, na fe. Ti'n meddwl cael cor yma? Cor y tabernacle? Na, so Sian yn dangos lot o emosiwn yna. Na, dwi'n meddwl yn y pyliau. Oce, awn ni mlaen ar bregau. Iawn. Wel, y testyn y neges heno, yn darllen o Mathew 28, na fe, a adnod cyfarwydd, na fe, adnod 19. Ewch gan hynny, a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, yn ei bedyddio hwy yn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân, a dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a'r wyddais I chwir. Dyna, os ydyn ni'n gwylio am testyn, dyna'r testyn. Ac yn ddiddorol, wrth I fi ddod I fyny, mae yna faner tu cefn yna sydd yn dweud, ewch gan hynny a ddysgwch yr holl genhedloedd. Sa'n mwyn pwysig I wneud y baner, ond bod fyny heno. So dyna ein y testyn heno. Wel, ychydig cyn I Iesu I ddychwelyd i'r nef, fe roddodd
Gorchymyn i'w ddisgyblion, ac mae yn orchymyn, y nid drwy fath o optional extra yw hwn gyda Iesu. Mae'n orchymyn i'w ddisgyblion i wneud disgyblion o'r holl genhedlaeth. Roedd ei ddisgyblion felly i arwain eraill i ffydd trwy bregethu yr Efengyl. Roeddent i weinyddu yr ordyn had o fedur fel arwydd o'i cred a'i ffydd, ac yr oeddent i barhau i ddysgu y cyfan oedd Iesu wedi gorchymyn iddynt. A dyna sydd yn ddiddorol na fe yn y comisiwn yma, oedd Iesu yn galw ar ei ddisgyblion i wneud disgyblion o'r holl genhedloedd. Nid yn gymaint, i wneud credinwyr, ond hefyd i wneud disgyblion. Fe osodwyd y comisiwn yma i'w disgyblion, ond i ni heddiw yn disgyblion, felly mae'r her i ninne i fynd ar newyddion da ac i wneud disgyblion yn ei enw e. Wel, yn y drefn fedyddiedig, 3 phwynt sydd gyda fi heno. Crist, yn gyntaf, Crist un a phob awdurdod. Crist yn un a phob awdurdod. Cwestiwn lle byddwn ni'n gofyn yw pam yr oedd y disgyblion i wneud disgyblion o'r holl genhedlaeth? Pam i ni heddiw i wneud disgyblion? Wel, am y rheswm bod y gorchymyn wedi cael ei roi gan un sydd â phob awdurdod. Medda Iesu cyn hyn, na fe, yr adnod sy'n blaenori, rhoddwyd i mi bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Felly dyna'r un sydd yn rhoi y gorchymyn, un a phob awdurdod. Mae ganddo awdurdod yn y nef. Trwy bod Iesu yn datgan bod gyda ef awdurdod yn y nef, mae e yn gwneud ei hun yn un a Duw. Bod e yn dweud mewn gair bod gyda ef awdurdod Duw. Bod ef a Duw yn un. Beth bynnag mae Duw o tad yn gallu gwneud, yr ydw i'n gallu gwneud. A dyna yw Iesu. Mab Duw. Duw ei hun un a phob awdurdod yn y nef. Mae Iesu hefyd ag awdurdod dros rymoedd ysbrydol. I ni mewn brwydr ysbrydol rhwng da a drwg, rhwng Duw a'r un drwg ei hun. Dyma mae Paul yn ei gyfeirio ato yn Effesiaid. Nid am ei drolion yr ydym yn yr afael, ond a thywysogaethau ac awdurdodau, a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn, a phwerau ysbrydol drygionus yn y nefolion leoedd. Mae yna frwydr yma. Ond mae'r gair yn ein dysgu ni ac yn ein argyhoeddi bod yr Iesu hwn ag awdurdod dros Satan a'i holl lŷ. Mae ganddo hefyd, nid yn unig awdurdod dros y nef, grymoedd ysbrydol, ond dros y ddeiar hefyd. Y ddeiar yn ei gyfanrwydd dros fyd natur. Fe yw'r creawdwr sydd wedi gosod trefen ar bob dim. Mae hanes amdano yn tawelu storm, yn cerdded ar y môr. Mae e'n un felly sydd ag awdurdod dros y ddeiar, dros byd natur. Ond mae hefyd ag awdurdod dros bobl ar y ddeiar. Dyw hyn felly ddim yn ymddangos yn eglur heddiw, gyda cynlleied yn Gymru yn arbennig, yn gwrthod yr arglwydd Iesu Grist. Ond ni yn gwybod hefyd, dros y byd, yn gwledydd fel China a De Corea, diolch
bod yna bobl yn plygu i awdurdod yr arglwydd Iesu Grist. Fe gofiwn hefyd, geiriau gan Paul, un dydd wrth enw Iesu y plygau pob glud yn y nedd ac ar y ddeiar a phan y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod bod Iesu Grist yn arglwydd gogoniad diwdar. Mae gan Iesu felly awdurdod dros pobl y ddeiar. Ac os ydw e ag awdurdod dros pobl y ddeiar, mi roedd gydag e hefyd awdurdod dros ei ddisgyblion. Mae ganddo awdurdod dros ei ddisgyblion heddiw, wrth gwrs. Disgybl. Diffiniad o ddisgybl, un sy'n dysgu cyfarwyddyd, instruction, cyfarwyddyd o un arall. Ac yna wedi derbyn o'r cyfarwyddyd, y tueddiad yw rhannu yr hyn sydd wedi ei ddysgu gyda'r eraill. A dyna oedd galw ar y disgyblion, i rhannu'r hyn o'n nhw wedi ddysgu oddi wrth Iesu Grist gyda'r eraill, i efelychu y meistr os ych chi'n dymuno, i fod yn fwy tebyg i'r Iesu. Honni dyna, os ydym ni yn honni fod yn Gristnogion, yn ddisgyblion yr arglwydd Iesu Grist, honni dyna yr ydym ni am wneud, bod yn fwy tebyg iddo a rhannu yr hyn ni wedi ei ddysgu oddi wrtho gydag eraill. Os ydy Iesu felly ag awdurdod dros bobl, dros ei ddisgyblion, a'i hefyd ag awdurdod dros yr hyn y mae ei ddisgyblion yn ei wneud, dros waith ei ddisgyblion. Ac felly, fe ddanfonwyd y ddisgyblion i'r holl genhedloedd dan awdurdod yr arglwydd Iesu ei hun. Fe danfonwyd i wneud disgyblion o'r holl genhedloedd. Ac eto, mae'n ddiddorol, mae Matthew, efengyl sydd yn cael ei ystyried yr un mwyaf tuag at yr Iddewon, mae sydd yn rhoi'r comisiwn yma i fynd i'r holl genhedloedd. Nid i Israel yn unig, ond i'r holl genhedloedd. A felly dyna y comisiwn i ni, fel disgyblion i'r arglwydd Iesu Grist. Mae'r comisiwn, dyw e ddim yn ein cyfyngu ni i un grŵp, i un cenedl, i un iaith. Mae'r comisiwn yn ein herio i fynd ar newyddion da i'r holl genhedloedd. I ni yn mynd dan awdurdod yr arglwydd Iesu ei hun. Crist felly, un a phob awdurdod. Yn ail wedyn, galwad i gadw holl o'r chmynion Crist. Galwad i gadw holl o'r chmynion Crist. Fath bod fi wedi dod am watching. Y cloc wedi symud dim. Ewch, bod ni'n dweud, mae'n o'r chymyn gan Iesu. Ewch gan hynny. Oherwydd, meddai Iesu, dwi yn un sydd â phob awdurdod. Ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd. Gan ei bedyddio hwy yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. A dysgu iddynt gadw'r holl o'r chmynion a roddais i chi. Gwnewch ddisgyblion a dysgu iddynt. Hwna'n ddiddorol yn y fe. Dwi ddim yn dweud, gwnewch credulwyr, ewch a dewch â phobl i brofiad o droedigau, conversion, na ni dyna mae'n dweud. Ond ewch a gwnewch ddisgyblion a dysgu iddynt gadw fy holl o'r chmynion. Dwi ddim yn mater o
let's get them in, mewn â nhw, chybod? Na, mae eisiau galw nhw mewn. Mae eisiau nhw dod i glywed y gair. Mae eisiau nhw dod i ymostwng i'r gair. Ond hefyd mae eisiau dysgu hwynt i gadw holl orchmynion Crist. Ond nid y gwir heddiw yn ytrach na cheisio dysgu yr holl gorchmynion. I ni'n gweld y rhywrai yn bwrw allan, neu yn rhoi heibio sut gymaint o ddysgeidiau yr arglwydd Iesu Grist. Maen nhw'n canolbwyntio felly ar rhannau, chymod, nad sy'n mynd i upseto neb, chymod? Nad sy'n mynd i gorddi neb, chymod? A felly maen nhw bic and mix yw e wedyn, chymod, o'r gair, chymod? O, mae hwnna digon terfyniol, newn ni gadw hwnna. Sa'i licio... Mae'r alwad i gadw holl gyngor Duw, holl orchmynion yr arglwydd Iesu Grist. Mae rhai felly, maen nhw'n digon parod i ddysgu felly am y ras Duw, ond dyn nhw'n sôn am barn Duw. Maen nhw'n sôn am ei gariad, ond heb sôn am gyfiawnder. Maen nhw'n sôn am berthynas gyda Duw, ond heb alw am ei fuddod i'w air ac yn y blaen. Mae eglwysi felly, maen nhw'n ddigon felly brwdfrydu, mae rhaid ni gael pobl mewn. Ac maen nhw'n defnyddio ac yn trefnu ac yn cynllunio pob math o weithgareddau i cael pobl mewn. Mae rhywun wedi ysgrifennu, what you win them with, you win them to. Os i ni'n rhoi gormod o bwyslais ar bethau'r byd a defnyddio'r bethau'r byd i cael pobl mewn, i ni'n mynd i greu dryswch. Dyw pobl ddim yn clywed holl gyngor Duw. Dyn nhw ddim yn dod ac yn plygu dan awdurdod Crist. A dyn nhw ddim yn dod yn wir ddisgyblion i'r arglwydd. Na, mae eisiau dysgu holl orchmynion Crist. Beth yw'r rhai, beth yw'r dysgeidiau sydd angen i'r eglwys i ddiogelu? Cofiwch y comisiwn nawr yw ewch a dysgu iddynt. Beth yw'r rhai bethau sydd mor bwysig bod ni yn dysgu ac yn cadw i'w dysgu o fewn ein eglwysi? Mae'n gallu ni fod yma trwy nos, ond dyma'r rhai elfennau. Yn gyntaf, gwirionedd y gair. Gwirionedd yr ysgrythau. Fe wna athrawon y rhyddfrydol ddysgu, mae llyfr o waith dyn yw hwn. Wedi ei cofnodi gan ddynion ac yn y blaen. Ac felly, mae'n bosib bod nhw wedi gwneud ambell i gamgymeriad, bod yna gwrthweid yma, a felly gallwn ni ddim adibynnu yn llwyr yna. Dyna sydd yn creu dryswch ac ymlethdod ac ymwahanu o fewn eglwysi. Mae'r gair yn eglu. Y mae pob ysgrythur wedi hysbrydoli gan Dduw. Sylwch, pob ysgrythur. Dwi'n rhannu fe. Pob ysgrythur wedi hysbrydoli gan Dduw. Mae'n air cywir gan Dduw. Dwi'n bod Gweinidog John bod wedi gwario cryn dipyn o amser yn edrych ar y mater yma. Rhannu fe yn y gynhadledd ac yn y blaen. Pwysigrwydd glynu wrth gwirionedd y gair. Wedyn, gogoniant Duw. Eto, mae'r rhai yn ein plith ni, maen nhw am tynnu Duw lawr fel betai. Un deall ni, un safonau ni. Nid dyna i ni ddeud. I ni fod codi Duw i fyny, ddyrchafu Duw. I ni yw gydnabod ei fawredd, ei sofraniaeth, ei awdurdod dros bob dim. Wedi dynnu lawr, ond ei godi fyny. Eseia'r proffwyd wedodd, nid fy meddyliau i yw eich meddyliau di. Mae Duw yn rhagoriaethu dros bob meddwl. Yr ydym i ddiogelu gogoniant Duw. Gweiledd dyn. Gweiledd dyn. Mae pobl heddiw yn ddigon parod i gydnabod lle bod nhw ddim yn berffaith.
Rhaid bod yna ambell i ddrwg gyda nhw. I'w cymharu, chymod, gyda Duw y Beibl sydd yn berffaith ac yn sanctaidd ac yn gyfiawn ac yn y blaen, chymod. Pobl yn digon parod fel, lle dwi ddim yn berffaith, mae eisiau tymed bach o help arna i. Nid felly, mae'r Beibl yn cyflwyno dyn syrfiedig, dyn yn naturiol. Mae'r Beibl yn dysgu, heb yr arglwydd Iesu Grist, heb berthynas ag i ni'n farw yn ysbrydol. I ni'n farw. A mae'r drwg i weld nid yn unig yn ein gweithredoedd, yn ein geiriau, ond hefyd ar ein meddyliau. Dyma sut mae Paul yn disgrifio dyn naturiol. Biadeg, pan oedd eich chwythau yn feirw yn eich camweddau a'ch bechodau. Yr oeddech yn byw yn ôl ffordd y byd hwn. Mewn i fuddod i dywysog galluodd yr awyr. Hynny yw Satan. Ymhlith y rhai hynny, yr oedd emnynau i gyd unwaith, yn byw yn ôl ein chwantau dynol, ac yn porthi dymuniadau'r cnawd a'r synwyrau. Yr oeddem wrth natur, fel pawb arall, yn gorwedd dan ddigofaint Duw. Paul yn y geir yna, wrth feddwl am ddyn syrfiedig, dwi ddim yn dweud bod dyma bach yn ddrwg na. Bod e'n farw yn ysbrydol, yn farw yn ei bechod, oherwydd bod e'n byw yn ôl ffordd y byd hwn, bod e dan i fuddod Satan ei hun, bod e'n gorwedd dan ddigofaint Duw. A mae Paul yn digon parod i gynnar bod, ond ni felly ar 11. Dyna yw cyflwr Duw. Dyna yw gweiled Duw. Ac yn y cyflwr triennus yna, gall e ddim a dod at Iesu Grist o ran ei hunan. Cofio John yn gweud, mae fel trel golchi car a dŵr brwnt. Byddwch chi byth yn iawn gyda Duw. Dewch chi byth, byddwch chi ddim, dewch chi byth yn berthynas gyda Christ. O ran yr hunan. O ran yr hunan. Gallwn ni ddim a ddod at Iesu o ran yr hunan. Heb yn gyntaf bod y Duw yn adfer ein hunant ac yn ein tynnu at Grist. Crist Iesu sydd yn datgan yn Efengyl Ioan y 6 bennod. Ni all neb ddod ata fi heb i'r tad am anfonodd i ei dynnu. Ni ddim a dod o ran yr hunan yn ein gweiled. Ond yna, mae'r gair yn dysgu am ras Duw. Am ras Duw. Na, dyn ni ddim yn gallu dod o ran yr hunan at Grist. Felly, mae yna broblem gyda ni. I ni yn ein gweiled. Siwt allwn ni felly ddod at Iesu Grist. Nid trwy ein hymdrechion ni, nid trwy ein gweithredoedd ni, bydden nhw byth yn ddigon da. A dyma, o bosib, un o ddryswch fawr ein capeli ni, capeli Cymraeg heddiw. Pobl yn meddwl, dim ond i ni fynd i'r cwrdd bob hyn a hyn, byddwn ni'n iawn. Dim ond i ni cael ein llyfrau, ein henwi ar llyfrau, byddwn ni'n iawn. Dyw i ni ddim yn ddigon. Dim ond i ni fyw wylo bach o deudi a dim gwneud rhywbeth, byddwn ni'n iawn. Byddwn ni ddim. Trwy ras Duw, yr ydym yn dod i berthynas gyda Christ. Paul eto yn Ephesiaid yn datgan, trwy ras yr ydych wedi eich achub. Trwy ffydd, nid eich gwaith chwi yw hyn, rhodd Duw ydyw. Dyna felly siwt ni'n dod i berthynas gyda Christ. Trwy ras Duw. Trwy ffabr anheiddiannol Duw. Duw sydd yn rhoi y ffydd i ni. Duw sy'n rhoi rhodd i ni. Ffydd i ymddiried yn yr Iesu. Bendigedig. Nid gwaith ni. Gras Duw sydd ar ran. Ac yna, fel y clwswn ni, mae Crist ag awdurdod dros ei ddisgybion. Mae gyda ge felly awdurdod dros yr hyn i ni'n gwneud dros yr arglwydd, dros y fyw. Ac felly, nid yn unig bod Duw ar waith trwy'r Ysbryd Glân
yn dod â phobl at Grist, mae hefyd yn rhoi'r gallu iddynt i weithio drosto ef. Mae e'n cyfeirio hwynt, mae'n ei nerthu hwynt mwyn gwasanaethu yn ei deyrnas ef. Meddai Paul yn Effesiaid, ei waith ef ydyn wedi ein creu yn Crist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Dyw yn Crist sydd wedi'n creu ni. Mae yna bwrpas i'r creu yma. I'w addoli ef, i'w fwynhau ef. Hefyd, a Crist yn ein gosod ni ar waith drosto ef. Ni wedi'n creu yn Crist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Yn ei enw ef. Drost ef. Nid er ein mwyn ni. Os i ni'n gwneud pethau er ein mwyn ni, yna ni'n mynd i fod yn llawn o'r hunan, i ni'n mynd i offrostio yn yr hunan. Ac ni'n mynd i syrthio. Na, ni wedi'n creu i weithredoedd da yn ei enw ef. Felly dyma rhai dysgeidiau sydd angen i'r eglwys i lynu wrtho. Gan gofio bod Iesu wedi rhoi'r comisiwn bod ni i ddysgu pobl i gadw holl gorchmynio. Ei holl gorchmynio trai, ond ei holl gorchmynio. Ac yna, i ddiweddu y trydydd pwynt heno, a ddewid o bresenoldeb Crist. Crist yn datgan. Ac yn awr, yr wyf fi gyda chwi yn wastad hyd ddiwedd amser. Mae Matthew yn cychwyn ei efengyl gan gyfeirio at Crist fel yr Emmanuel, Duw gyda ni. Ac mae'n diweddu nawr yn ein atgoffa ni bod Duw yn Crist dal gyda ni. Bod Duw yn Crist wedi addo i fod gyda ni. I'r sawl felly sydd yn barod i fyddhau i Iesu a chadw i'r chmynion. I'r sawl sydd yn deheu am rannu y newyddion da amdano ac i'w wasanaethu o fewn ei eglwys. Mae gyda ni yr addewid hyfryd yma bod ni ddim ar ben yr hunan, ond bod Iesu gyda ni yn ein bywydau ac yn ein gwaith. Yn awr hyd ddiwedd amser. Dyw ddim yn hawdd i ddilyn Iesu heddiw yn y Gymru gyfoes. Mae'n gyfnod anodd. Dyw ddim yn hawdd i fod yn ddisgybl iddo ef. Ond dyma yw galw Iesu arno. I ni fod yn ddisgyblion. Ac os i ni yn ddisgyblion, bod ni'n mynd ar newyddion da i eraill. Ond yna gysur i wybod bod ni ddim ar ben ein hun yn y gwaith. O'n i'n darllen yr wythnos hon. Oedd rhywun edrych ar y drydydd salm ar 20, salm y bugail. Salm sydd mor gyfarwydd i bob yr un ohonom ni, dwi'n siŵr, na fe. Oedd yn sôn am y berson yma, nid yn ein gwlad ni, tybio yn y dwyrain rhywlo. A dyna ble roedd y person yma, oedd yn paratoi ei swper. Yn teimlo chydig yn unig yn ddo'i hunan. Mewn rhyw gartref ychydig y gros y ffordd, oedd yn clywed sŵn pobl yn cael hwyl. A dyna ble roedd ar ben ei hunan. Ond fe dderbyniodd rhyw gysur anghyffredin wrth ddarllen y salm a chofio geiriau y salmydd. Mi gerdded trwy dyffryn tywyll dydd, nid ofnod. Pam? Yr wyt ti gyda mi?
yw awydd ni. A mi roedd hynny yn gysil. Doedd e ddim ar ben ei hunan. A dos yr un ohono ni, os i ni'n blant i Dduw, os i ni'n ddisgybl i'r arglwydd Iesu Grist, di ni byth ar ben ein hunan. Yma Duw gyda ni. Yma Duw gyda ni. Felly, y comisiwn mawr, ewch a gwnewch ddisgyblion. Pam rydyn ni gwneud ddisgyblion? Wel, mae un sydd â phob awdurdod yn ein galw ni i wneud hyn. Pam rydym ni wneud y ddisgyblion? Oherwydd mae un sydd yn holl gariad yn galw arno ni i wneud hyn. Dyma gariad fel y moroi, drostiaethau. Mae di'n caru ni gymaint. Mae di rhoi ei fywyd dryson ni. Mae di hynny yn reswm ddigonol i ni fynd ar newyddion da amdano i eraill. Rydym ni wneud y disgyblion oherwydd bod un sydd yn rhoi bywyd newydd i ni yn galw arno ni wneud hynny. Crist naeth lefaru, mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fydd byw. Sut allai rwy'n dweud hyn? Oedd Iesu'n gallu dweud nhw, oherwydd fe gododd o'r marw yn fyw. Mae wedi concro'r bedd ac anga ei hun. Mae'n abl, mae'r gallu ganddo i roi bywyd. Bywyd bythro. Bywyd di-dor yn ei gwmni e. Ie, dyna'r un sydd yn ein galw ni i fynd a gwneud disgyblion. Ac yn ei wneud hyn drwy ddysgu eraill i gadw holl orchmynion Duw. Nid pick and mix, ond holl gyngor Duw. Ac ydywch yn ei gofio, dyn ni ddim yn y gwaith ar ben ein hunain. Ond mae'r Iesu wedi rhoi'r addewid hyfryd yna, yr wy fi gyda chwi yn wastad. Yn ei enw, diolch iddo. Amen. Iawn, fe gawn ni y trydydd yr emyn ola, a diolch i chi Sian yn dod ar y piano. Cofiwn am gomisiwn Iesu, cyn ei byned at y tad, ewch, pregethwch yr efengyl, gwnewch ddisgyblion ym mhob gwlad. Deil yr Iesu eto i alw, yn ein dyddiau ninnau nawr, ef sy'n codi ac yn anfon, gweithwyr i'w gynheuaf mawr, ac yn y blaen.
Diolch i ti am yr her bod ti'n galw ni i fynd ac i wneud disgyblion. Gan ddysgu pobl i gadw dy holl orchmynion. Ni'n gwybod dyw e ddim yn hawdd yn y Gymru heddiw. Ond diolch am y cysur o wybod. Na di ni'n y gwaith ar ben ein hunain. Bod Iesu wedi addo bod gyda ni. Osod y bendith ethi arnom fel cynulleidfa yn noson hon. Ni gyda ni. Bydd gyda'r eglwys hon yn ei gweithgareddau ar hyd yr wythnos. Bendithiau ni un ag o yn enw Iesu Mawr. Amen.